ka minu poolt, kas te kuulete mind? Super! Nagu te nägite seal kavas, mis ripub teil kaela peal. Minu nimi kõrval on Work in Estonia, aga seal väike sulgudestes on see CZ. Ja võib-olla te mõtlesite, mis selline inimene teeb siin? Ja kuidas on võimalik, et selline paneel toimub eesti keeles? Ma siia tulin rääkida natukene oma kogemusest, natukene oma identiteetist ja sellest, mis kõik seda ümbritseb. Erinevate taustade või kultuuri taustadega inimesed, see on väga lai valjund ja mina ennast peetan ka eri kultuuri või taustaga inimeseks. Mina ise olen pärit Tšehhist, tulin esimene kord Eestisse umbes 5,5 aastat tagasi, siinsamasse Tartuse. Ja kuna ma ei tahtnud olla ainult turist, siis ma hakkasin vaikselt eesti keelt õppima. Ja selles teises või selles terves protsessis on vabatahtliku töö mänginud väga suur rolli. Sest selle kaudu ma olen läinud oma esimese Eesti sõpru, olen saanud seda võimalust eesti keelt harjutada või võib-olla mõned uued sõnad juurde õppida. Aga see ei ole see põhirõhk, millest ma tahan täna rääkida. Kui ma ette valmistasin, siis mul tuli ette need küsimused, mis Toomas mainis. Ja seal oli üks korduv küsimus ja see oli motivatsiooni kohta. Mis tegelikult vabatahtlikku motiveerib, eriti kui ta tuleb teisest kultuurist. Siin ma võin rääkida oma kogemusest, et esimene vabatahtliku kogemus mul tuli, kui ma olen umbes 13 ja tegelikult tol hetkel ma seda kogemust ei saanudki. Nimelt Prahas iga aasta, nagu paljuski muudel linnadel maailmas, toimub muuseumiöö. Ja neil oli väga ägedad särgid. Sellise väga erikujundusega, väga stiilsed ja ma väga tahtsin seda saada. Ja siis ma küsisin vanematelt, et kuulge, kas te saate mulle seda särki osta, et ta on nagu nii äge, et ma tahan olla ka see cool tšikk, kellel selline särk on. Ja vanemad ütlesid, ei, nagu niimoodi kas ei käi, sa pead ikka seda teenima kuidagi ja sa pead midagi selleks nagu tegema. Ja ma siis võtsin oma meili ja aadressi, kirjutasin korraldajatele, et tere, ma väga sooviks seda särki, aga ma ei taha seda tasuta. Palun, kuidas ma saan seda välja teenida? Ja ma ei saanud vastuse. Järgmise aasta proovisin uuesti. Kirjutasin jälle, palun, ma väga tahaks seda väga ägeda särki. Siis tuli vastus, et jah, väga tore, aga vabandust, te olete liiga noor, me ei saa mitte midagi teha. Proovisin järgmisel aastal uuesti. Aga tol hetkel mul juba tekkis teine motivatsioon, kust midagi ägedat teha. Ja see oli nimelt olla osa ühest väga inspireeriva asutusest, mis Tšehhis aitab nägemispuudega inimesi. Et iga aastal nad korraldavad sellise pimeda kohviku ja mulle lihtsalt hullult meeldis seda mõtte. Ja ma ütlesin, okei, ma tahan osa sellest olla ka, aga ma pole pime, et kas ma saan kuidagi nagu kaasa luua ka. Ja siis hakkas mu vabatahtlik karjäär, et iga aasta aitasin ettevalmistustega, aitasin koha peal minu kolleegi juhatamisega, mõtlen, et pimedad kolleegid, kes võib-olla ei olnud kohalikud ja neil oli vaja, ma ei tea, metrojaamast sinna kohvikusse jõuda iga hommik ja iga õhtul tagasi. Sellest motivatsioonist olla osa ägedast projektist sai mu esimene töökoht mõned aastad hiljem, kus tegelikult mina astusin seda vastupidise rolli, et minu all tulid kõik need vabatahtlikud. Et minu kohustus oli need leida, need koolitada, selgitada ja hoolitseda nende eest. Ma olin tol ajal 18-aastane. Kui ma siis mitu aastat hiljem tulin Eestisse ja tegelikult eile veel vaatasin meilide ajaloost, et tegelikult veel enne, kui ma füüsiliselt saabusin Tartuse, ma juba hakkasin otsima, kus kohas ma saan jälle mingi konteksti, kogukonna kogemuse ja kuidas ma saan sisse elada. See oli see minu motivatsioon, et mitte olla Eestis turist.
Ja siis kirjutasin Tartu maratonile, et tere, mina tahan aidata. Ja keegi sealt vastab, et jaa, muidugi tule siin sellel kuupäeval loome kaasa. Selle kaudu ma leidsin ühe väga hea kontakti, mille kaudu ma hakkasin pikema perspektiivis vabatahtlikuna aidata Tallinnas ühes MTÜs, millest sai mu esimene tõeline palgatöö pärast ülikooli lõpetamist. Miks ma siin räägin motivatsioonist? Et saada seda töökoht, see kunagi ei olnud minu see eesmärk. Minu eesmärk oli alati kas mingi hea energia või seda uhkust, et öelda, vot, mina olen kaasa, mina panustasin võib-olla ainult nende lauade lappimisega, aga siiski mina olen osa sellest meeskonnast. Ja tänapäeval, kui ma olen Work in Estoniast ja Eesti rahvusvahelises majas Tallinnas, ma näen, et see vabatahtlik tegevus on tegelikult üks väga hea viis, kuidas need uued kohalikud, kes võib-olla elavad Eestis mõned nädalad, mõned kuud, võib-olla mõned aastad, et see on see viis, kuidas need viia kokku nende püsikohalikega, kes on siin elanud aastaid või terve elu. Et minu taha on need toredad klientid, teised välismaalased, kes elavad Eestis, kui nad tulevad ja küsivad seda sama küsimust, ma olen siin, mul on aega, mul on tahtmist, kuhu ma lähen. Et neile võimaldada seda, mis minul kunagi juhtus ja mis mulle võimaldati. Aitäh!